こんにちは。皆さん、お元気ですか？皆さん、今日土曜日お休みだと思います。ので、今日リラックスできてると思いますけど、今日もよろしくお願いします。私はカビタガケルと申します。私は日本語通訳とコンサルタントとして仕事をしています。で、皆さんにいろいろなインドの文化、料理とか歴史とかのことを紹介しています。皆さんにいろいろ話できてとても嬉しいです。今日は皆さんにまた野菜炒めの料理を紹介したいと思います。インドだと特に北インドにはいろいろなグリーン野菜が冬の方がとても美味しいのが出てきます。夏よりは例えばインドではキャベツの方がとても美味しい甘いです。だからキャベツとかコリフラワーとかピーズがとても冬の野菜がでよく食べるのが多いです。で今日紹介したいのが皆さんにキャベツとピーズを一緒にして野菜炒めを作る料理の名前がバンドゴビー。インドではキャベツだとバンドゴビーと言うんです。それとピーズをマターと言うんです。ですから両方をつけてバンドゴビマターという野菜炒めがよく人気があります。So today, good afternoon, friends. I am Kavita. I am work as a Japanese interpreter and a consultant, and I have been introducing mainly to my Japanese friends and all friends all over other countries, India also, about Indian culture, history, etc. So today I am going to introduce the North Indian style of cooking, cabbage and peas fry. It's a dish which is eaten mostly in winter, and in Hindi it is called band gobi matar. じゃあ皆さん、今から皆さんにその野菜を紹介したいと思っています。はい、皆さん、ここにバンドゴビマターを作る材料があります。So you can see what are the ingredients in making the dish band gobi matar. はい、こちらはキャベツです。だいたい250グラムから300グラムです。はい。で、ここにはピーズがあります。それと、インドで有名な唐辛子をちょっと辛い味か、ちょっとスパイシーな味をつけるために、これをハーフにして使います。短くして使うととてももっと辛くなります。それと食べたくない場合は取って食べることもできるし、でもこれの味を野菜につけるととても美味しくなります。So you can see we have cabbage around 250 gram and peas, and also we use green chili which is very famous in India. We will cut it in half and use it. And why we won't make it in small pieces? Because if somebody doesn't want to eat it, the person can simply easily remove it and eat it without getting the ears burned. So now we はいこちらに塩ハーフスプーンぐらいあります。それとターメリックパウダーとレッドチリもハーフスプーンぐらい両方あります。それとここにはキューミンシードもハーフスプーンあります。それとまたここにあるのがコリアンダーパウダーです。だいたい1.5スプーンぐらいです。それとまたガラムマサラがあります。ガラムマサラがハーフスプーンぐらい使います。はい。introduce how to make cabbage and peas dish which called gobi in English. In Hindi. And cabbage to pea 料理を紹介します。
nabe o kaimasu. So, 1 tablespoon gurai oil o kaimasu. Naka ni cumin seed to turmeric powder to irimasu. それから coriander powder, dhania powder を入れます。それからハーフスプーンぐらいガラムマサラを入れます。で、少し火を強くしてちょっと炒めます。マサラがちょっとよくちょっと味が出るまで少し炒めます。はい。それからグリーンチリをハーフにして入れます。グリーンチリもこの中に混ぜます。それからピーズを入れます。So now I have put peas, green chili also, and all the masalas, salt, chili powder, turmeric powder, and coriander powder, and also a bit of. それでキャベジをゆっくりこの中に入れます。はい。それでこれをよくマサラと一緒に混ぜます。So we mix everything together very nicely so that all the flavors get inside the cabbage and peas thoroughly. すべてのスパイスの味がよくこのキャベツとかの中に入れ込むためによく混ぜます。はい。で、ちょっとこうして混ぜます。マサラが全部下にあるからそこに残ってしまうと味がつけない。匂いもとてもいいです。Nice smell we can get. Now we have to get all the masala mixed nicely in the cabbage. If we don't do that, the masala will remain in below the vegetable and we won't get the flavors properly. So, はい、こういうふうによく混ぜます。はい。で、とてもいい香りが出ています。はい。で、これ柔らかくなるまで野菜を鍋にこういうふうに炒める必要があります。ですからちょっと蓋をかけないとダメです。で、蓋をかける前に少し鍋とくっつかないようにちょっと水 we sprinkle little bit of water so that around quarter cup so that when we put the lid it doesn't stick with the pan with the in India we call it kadhai. はい。日本で鍋を言うのをカダイと言います。それから蓋をかけて10分ぐらいのインターバルでだいたい15分から20分ぐらいでこの料理が出来上がります。はい。じゃあ出来上がるのを待ちましょう。はい、皆さんもう20分経った後もう確認します。So we will just confirm that whether
the cabbage is totally now soft and cooked properly. So the cabbage to piece ga mo yavarakak natta koto kaknin dekimasu. Mo iro mo totemo kirei desu. とあともうとても柔らかくなっています。もうこれから味わうことをもう楽しみです。はい。はい。で、よくインドでキャベツとピース、バンドゴビマトロよくインドで食べるパラタ、チャパティとちょっと違って、ちょっと油塗ってあるチャパティと食べます。So we'll just taste it, and in India we eat it normally with paratha. So it seems very soft and delicious. I will just take a bite and we eat it with hand. インドでよく手で食べるんですね。はい。じゃあちょっと食べてみます。はい。とても美味しいです。スパイスもとても美味しい感じる。スパイスとこの匂いもとてもいいです。はい。皆さんもぜひ作ってみてください。私が多分これを全部食べます。So it's very tasty and very soft, and you can make it quite often. You can even make sandwiches with this by putting it in between the breads and toast it. これでサンドイッチもできる。よく野菜炒めの料理でパンの中に入れてもちょっとトーストして食べる習慣もあります。はい。